Dudodo. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pamiarsa, sawayu pisan prasida kacunduk malih sareng titiang Gék Rengas, tiwas kutang titiang, titiang Gék Vivi, ring acara Oral, Orti Viral, ring stasiun TV kesayangan semeton sinamian, Gadang TV. Gaé dadi liang. Rahina mangkin, Saniscara Umat Désa Kebolu, pinanggal 17 Agustus warsa 2024, titiang jagi ngaturang orti viral sané sampun prasida kaliput rahinané mangkin. Inggih, sané mangkin, aturang titiang orti sané mangkin. Inggih, pamiarsa, pinaka orti kapertama aturang titiang, indik artis Bali sané udah viral, inggih punika Mbok Gék Cemplang. Sané nénten kayun malih nganggén basa Bali, nanging rahina ipun nganggén English language. Minabang ulian ipun sampun dados artis viral, utawi sané siosan ngiring wijanten napi sujatinnyané. Durus sané mangkin sampun wénten reporter titiang ring TKP, sané jagi wawancara sareng Mbok Gék Killer. Inggih, sané mangkin titiang sampun prasida kasambung sareng reporter Gék Cemplon ring wewidangan alun-alun Kota Bangli. Inggih, Gék Cemplon, galah katur. Beneran aki manggah aki? Inggih, pamiarsa, titiang sampun kasarengin Mbok Gék Killer. Punapi gatra, Mbok? Dija Mbok Gék Killer, eh? Mbok, Mbok. Waduh. Ah, I'm fine. Mbok, uning ten mangkin viral ring dunia maya indik orti Mbok sané ngrahina nganggén English language napi rasané? Mbok, ada sibuk, Mbok. Hah? Ngomong, Mbok, ya. Tur nénten kayun napi ngusah basa Bali. Napi niki Mbok Gék Killer? Yén dados uning, napi mawinan Mbok Gék, napi ulian sampun dados artis, napi punapi, Mbok? Hah? Hah? English, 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 please, English. Hey, what you talking about me? Don't kidding, kidding me, yes. I'm from LA. You know LA? No.